E Halloween celebration tabata ariba un pedestal masha abou na Aruba. Dus hasta mas abou di loke nos a celebra prome cu seis cinco. El a manera hasta bisa cu el a muri. Pero diripientemente begin jaren tachtig na el a cuminsa crece bek na Aruba e hendenan a cuminsa brasa e fiesta. Despues bo a tende con e aña aki e gruponan ta subi caya, bisiñanan ta subi caya. Despues bo ta haya cu cocktail loungenan cu a lanta ta tene fiesta di Halloween, hotelnan cu fiesta di Halloween, cu el a crece bira loke e ta awe, cu nan ta bisa ta un fiesta anual Arubiano. Sabiendo masha bon kiko ta kiko, pero ta un di e fiestanan anual ku n'e momento ki tur hende ta preparando p'e kaba, vooral e hubentut. Di mas serka òf di mas leu ku mi a yega tabata di negentien vijfenveertig, kaminda muchanan di e Lago High School tabata selebrá Halloween. E adultonan ta tene nan fiesta e tempu einan den Esser Club. Nos tabata tene den Lago Huis, pero pa mucha tabata tin celebracion apart ariba djasabra of djadomingo n'e veld di bala, escoge miho disfraz cu tur e cosnan ey. Mescos tabatin un celebracion cu a bay perdi di aya ariba, e May Queen. Tabata tin di haber Ku tur e asuntonan di e religionnan den pasado, e selebrashonnan di ántes rònt di Europa i rònt di mundu ku tin di haber ku kon ta bisa agrikultura, ku luna, ku planetanan nan kambio, e diferente tipo di diosnan. Dus un tawata tin e splikashonnan ei kiko ta, kon e ta. Eseinan ta fiestanan eigenlik ku nos a kopia di e tradicional fiesta mericano cu nan ta celebra aki. Cu seis, shete aña nai, nos sa cu Halloween ta bini, nos tin cu bisti algo di spanta hende y tambe cu nos tin cu bay na e casnan pa trick or treat. I pa haña regalo i haña mangel, parti mangel, etcetera. Dus tur aña esei ta wega pasobra bo ke bin kas ku mas tantu kodushi posibel. Esaki ta E Arubiano, bo website.